Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. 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 Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati.
Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati.
Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati. Istri bukannya bikin seneng malah bikin sakit hati.